Agnelto PAM ritra-agnelto uh oh Carlo Donni Bambino la nadella longa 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 mitchellas spitzulen ... ... Gia Q ... ... ... e già mai giunto qua e, merda vada chi le cazzo sta bluzzando la asta vapa, non si vedevati a spira apri, si apri, si apri vada chissi, che stai facendo? che stai facendo? mi ha già riformatato come produrgo una rotonda io, vada a te porco cappi che merda manca te scuso manca te scuso tru il posto c'è ancora e non se ne va, no? dj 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 una manopaca cacca pivipta guarda Vento, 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 vento Un pallone, quattro kg, una botta E una vecchia che ha alluccato Ma che c***o mi ha pigiato Ma che c***o mi ha pigiato Ma molto male Una faccia, una ragione, un vento Mi devo fare la pelata Ma che c***o mi ha pigiato La Napoli funziona così La precedenza non esiste Ci infusso per primo e klaxon Vai, ha vinto lui Ma che c***o mi ha pigiato Ma che c***o mi ha pigiato Ma non c***o Ma non c***o Ma non c***o Ti chiamiamo tu E' io? La telecamera Ma fra come sono brutto Ciao dottore Mi ha c***o di troppo Che ingeni Mi ha c***o di troppo Io questa cosa Faccio Si Passi Sei cantata e l'abbassato tutto! No, no, no! Ma io, ma io, pa! Ha fatto l'opera di non sto! Ma se è stupa, ma ma leva i packs! Acquattolo, non passo così Ancelto! Dei! Moccierung a madre! E' il cat-colling! Per due fischi! Per due fischi il cat-colling! oh lo so che era un po' a sceltino fa una mera bellissima mannaggia fatti oh oh vieni vieni facciamo la letta ci vediamo Giacomo ciao non lo so non lo so ciao e ora vedremo un bel film intitolato O Contromana tu vieni qua e vai a Contromana signora eh signora ma che c***o questo c***o è un po' che slalom perché c***a andata nuova è più ragazzi ma c***o fai ma c***o fai ma c***o fai ma c***o fai no vedi piccati piccati ho No, mi è già di ganni, non è la cosa che c'è, che c'è questo. Ma che fai? Ma che fai fai? Ma che fai fai? Ma che fai fai fai? Fischia, fischia. Sì, prima. Sì, va rog Sì, va rog scappiamo andiamo via è trasindolo caldo con gusci e ferraghiamo sotto il filo rindo in mano non c'è niente normale questa magione che è legana